Aa, siuasi. Ingilu. Tassa arnaatigalu arnaralu ilagakka. Taava massakkut anaanamukalerpugut pulaarialaarlugu. Kisianni hej. Hej. Er du træt, Eliska? Tassa massakkut Grønlands Torvimiippugut. Massakkut qanormaa, sygehuset tunuaniittoq qanormaa. Sådan lidt høj bakke. Aalborgimi takusinnaallugu alakkalerpoq. Mens, nej, mens der er sol. Tassa qanormaa, imaattumeeqqammerpugut, qulaani. På toppen. Isumaqarlunga seqinneriarmat kissassuseq. Kisianni, dengang vi kom på toppen, der nilleriitaa anorlertoq. Kisianni nuanneqaaq. Massakkut qanormaa havnemeerujoorpugut anorujoorluta. Sila seqinnernerani anorujoorlugu. Hej. Hej. Aalisakkamik pisarsimavoq. Stop. Laaqqammerpugut, taava massakkut biilinut utilerpugut. Jeg skal lige vende lidt. Kan du godt gøre det? Og sådan. Ja. Tak skal du have. Det også var en god dreng. Bye. Tassa ernera pinnguartarfimmik pinnguarusukkama taava massakkut pinnguartarfimmikalersugut. Ja. Så er det Rick. Oj. Åh, min ryg. Jeg skal lige se den. Det var så fucking, det var så fucking. Hvad siger du, skat? Tuppa, tuppa. Tassa massakkut uagutsinnaarujoortugut, pizzanik bestileqqammerpugut. Taava massakkut Drunken Master isiginnaarujoorput. Why did you drop those books? Tassa pitsaaterput maanga qimappoq. Taava flimmeritaa pitsattulerpoq. Tata. Tata. Ja. Tassa flimmeqqammerluta qarasalaarujoorpugut, qiasoriarluta. Taavalu copyrighternialerpoq. Taavalu ullumikkut unisittariaqarpara, oqalussinnaasinnaassi tulliani. Kesi, bye bye. Bye bye. Bye bye. Tulliani takoru.